Адем пайгъамбар. Сифтегьан гунагь. Аллагьди халкьнавай вири чуьлда гьайванрикай гъуьлягъ виридалайни амалдарди тир. Ада дишегьлидивай жузуна: Багъдин емишрикай Аллагьди квез недай ихтияр тагун авай гаф яни? Емишар недай ихтияр чаз ава. Амма Аллагьди лагьанва: багъдин юкьвал алай тарцелай емишар немир, абуру кяни ийимир, тахьайтӀа куьн рекьида. Жаваб гана дишегьлиди. Ваъ, куьн рекьидач. ГьикӀ хьайитӀани, Аллагьдиз чизва хьи, абур куьне тӀуьртӀа, куь вилер ахъа жеда, квекай Аллагь хьтинбур жеда, хийирни шийир чидайбур жеда. Лагьана гъуьлягъди дишегьлидиз. Гьа чӀавуз тарцин емиш хъсан, вилик кьадай ва акьул артухардайди хьиз акур дишегьлиди са шумуд емиш атӀана тӀуьна. Абурукай са шумуд гъуьлуьзни гана. Гъуьлуьнни адахъ галаз санал тӀуьна. Абурун вилер ахъа хьана. Чпин кьецӀилвал акуна, инжилди пешерикай чпиз кьецӀилвал кӀевдай пекер авуна. Йикъан серинвиле Ребби Аллагь багъда къекъвезвайди ван хьайи абур тарарин кьулухъ чуьнуьх хьана. Вун гьинава? Эверна Аллагьди инсандиз. Заз вун багъда къекъвезвайди ван хьайила, кьецӀил я лугьуз, кичӀе хьана чуьнуьх хьана, лагьана Адема. Вун кьецӀил тирди ни лагьана ваз? За ваз къадагъа авур тарцин емишар вуна тӀуьнани? Хабар кьуна Реббиди. Вуна гайи дишегьлиди а тарцин емишрикай заз гана, зани тӀуьна, лагьана Адема. Вуна икӀ вучиз авуна? Хабар кьуна Аллагьди дишегьлидивай. Гъуьлягъди зун алцурарна, зани тӀуьна. Жаваб гана дишегьлиди. Гьавиляй гъуьлягъдиз икӀ лагьана Аллагьди: Авур и кардай кӀвалинни чуьлдин вири гьайванрин арада лянетнавайди вун я. Руфун чилелай галчӀуриз уьмуьрни руг нез акъатда ви. Дишегьлидин ви, адан ви балайрин арада за мидявал твада. Адан хци ви кьил яда, вунани адан дабан кӀасда. Дишегьлидизни Аллагьди икӀ лагьана: КӀвачел залан береда за вав гзаф азиятар чӀугваз тада. Аялар талара хада вуна. Гъуьлуьхъ вун цӀигел жеда, адан ваз агъавалда. Адемазни Аллагьди лагьана: Дишегьлидиз яб гана, за ваз къадагъа авур емиш тӀуьна лугьуз, гила вун себеб яз чил лянетдик акатна. Уьмуьр тирвал зегьмет чӀугуна жуван фу вуна чиляй акъудда. Цацарни къалгъанар арадиз гъида ада ваз. Чуьлдин векьни ви тӀуьн жеда. Вун къачунвай чилик хъфидалди, пел гьекьеда хьана жуван фу гъиле ийида. Ахпа мад руквадизни элкъвен хъийида. Вири инсанрин диде хьана лугьуз, Адема вичин папал Гьава тӀвар эцигна. Ребби Аллагьди хамуникай пекер авуна Адамални адан папал алукӀарна. Ахпа ада лагьана: Гила инсан хъсанвални писвал чизвай, чакай сад хьтинди хьанва. Ада гъил яргъи авуна уьмуьрдин тарцелай емишар атӀана, тӀуьна. Рекьин авачирди хьуниз рехъ гана кӀанзавач. Чилел зегьмет чӀугурай лагьана, Аллагьди инсан Эдемдин багъдай чукурна. Ам чукурдайдалай кьулухъ, Эдем багъдин рагъ экъечӀдай патахъай Аллагьди уьмуьрдин тарцихъ фидай рехъ хуьн патал херувимар лугьудай малаикарни вири патарихъ элкъвезвай ялав квай тур акъвазарна. Адема Гьавадихъ галаз мукьвавална, ам аялдик кумукьна. Абуруз хва Къабил хьана. Реббидин куьмекдалди за инсан дуьньядиз гъана, лагьана Гьавади. Ахпа ада Гьабил хана. Адеман 130 йис тирла, адаз вичин акунар авай вич хьтин хва хьана. Ада хцел ШетӀ тӀвар эцигна. ШетӀалай кьулухъ Адемаз мад рухваярни рушар хьана. Ада 930 йисуз уьмуьрна.